2019, place of marriage hwnkhe Thaisingawar Baptist Church. Name of the bridegroom hwnkhe Mister Kishore Debbarma, hwnkhe profession hwnkhe unemployed, hwnkhe father's name hwnkhe Gojendra. Gojendra Debbarma, village hwnkhe Murakami. Name of bride hwnkhe Miss Monilata Debbarma, hwnkhe profession hwnkhe unemployed, hwnkhe father name hwnkhe late Kiran Debbarma, village hwnkhe Garingkami. Hwnkhe marriage conducted by Professor Partha Sarathi Debbarma, hwnkhe time of marriage ceremony hwnkhe 2 PM rijak oro. Hwnkhe signature tongo oro, chini bridegroom tongo Kishore Debbarma, hwnkhe bride tongo Monilata Debbarma, hwnkhe IO tongo Subindra Debbarma, hwnkhe IJK tongo Elibet. Elibet Debbarma. Hwnkhe oro witness sakhi tongo Sachindra. TCM bo sikamo. Kishore na, Kishore Debbarma, tei khe Sachindra Debbarma. Hwnkhe belai kheno hambai, oro borok kagwi manya, amo hai. Hwnkhe ang bono certificate no yapharwi. Kisa phunuk di, yari khe. Bai mani nukhungno walai suklai, bulai toklai, nukhung bai tongma naiya. Kaitor naimani hwnkhe je yaphango Kaitor Adam bai Hobno swnamwi, bini logisong swnamwi yakbai thaibung bagano tongthotok, chathotok, bai kok salai tongthung, Kaitorni muchungma amono. Hwnkhe tini se jora bo Kaitorni muchungma omono, tamo hwnkhe chini nukhung kwtalo Kaitorni muchungtwi, Kaitorni raidatwi, nukhung kwtalo tongthok chathok wngwi tongthok omo hai. Hwnkhe duty of marriage hwnkhe,